Finn ariv 7 er lor MBC. Enn plezir koumans sa mwa mars la ansam ek ou. Pou toutswit, bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Moris pou gagn de scanner korporel biento, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir yer. Li ti ape koz dan inogirasion enn laferm dan prizon Beau Bassin. Pou ena asterla enn mekanism ki pou kontrol bann pri sima, sa rant an viger apartir zordi. Minister Komers finn met dibout sa mezir la pou ki napa pez lagorz bann konsomater. Dan sa zournal la, nou pou osi koz lor lapes lasenn ki finn large azordi, enn pratik dantan ki nou ape propoz ou redekouver. Ek laba, lot kote nou bann frontier, pre 36 dimoun finn perdi lavi dan Lagres. Enn trin pasaze finn tap ek enn trin marsandiz. Madam, mamzel, misie, bonswar. Nou demar sa edision la avek bann mezir siplemanter ki finn pran pou konbat trafik ladrog dan bann prizon. Apart instalasion bann kamera CCTV, pou livre de scanner korporel biento, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir yer pandan inogirasion enn laferm akwaponik ek idroponik dan prizon Beau Bassin. Sef gouvernman finn azoute ki pou angaz enn konsiltan depi deor pou promouvwar zestion dan prizon ek osi get enn kou kouma kapav ed bann prizonie reintegre dan sosiete. Premie Minis finn felisit servis prizon pou travay zot fer. Li dir osi ki finn prevwar enn bidze 422 milion roupi pou bann diferan proze pou amelior bann prizon dan Moris. Kont randi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti dan prizon Beau Bassin an sa debi lasemenn la pou inogir enn ferm akwaponik ek idroponik. Se enn proze konzwin realize par Mauritius Prison Service ek United Nations Development Programme, UNDP. Kiltir akwaponik ek idroponik se fer elvaz pwason ek kiltiv legim anmemtan. Sa proze la finn konsi pou soutenir lintegrasion bann madam deteni odela de bann baro. Dan so diskour, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn koz bann mezir ki finn konbat trafik ladrog dan bann prizon. One full body scanner was procured in December 2021 and is operational at the security body scanning room. It has been quite successful in detecting illicit items hidden by detainees. 18 million rupees have been allocated this year for the acquisition of two additional body scanners for the Grand River North West Prison and the Eastern High Security Prison, and delivery of these body scanners is expected by May of this year. Lot anons de Premie Minis, enn konsiltan internasional pou angaze pou fer bann rekomandasion lor enn meyer zestion bann deteni. Two governmental organizations will be called upon to play a key role. Of course, these are the Mauritius Prison Service and the Probation and Aftercare Service. And both institutions will review their functioning in the light of international norms, standards, and best practices. An international consultant will be hired to make recommendations on the ways to promote offender management practices. A strategic leadership team will then advise on the implementation of these recommendations. An emphasis will be laid on the rehabilitation of inmates and their reintegration into society. Acting Commissioner of Prisons, Jagannathan Rangadoo, finn li enimer diferan proze ki finn fer o nivo bann prizon pou fasilit reinsersion bann deteni dan sosiete. Reprezantant UNDP, Amanda Serumaga, finn li explik pertinans proze akwaponik ek idroponik pou asir otonomizasion bann madam deteni. Pou lokazion, finn prozet enn fim ki retras progre ki finn akonplir par servis penitansier Moris ofil bann lane atraver miz an aplikasion de diferan mezir pou asir enn servis de kalite dan bann prizon. Sef gouvernman finn par laswit vizit enn expozision prepare par personel prizon Beau Bassin. Se bann ev realize par bann deteni atraver bann formasion ki zot finn gagne dan diver domenn, parmi ena kiltir ek elvaz poule, patisri, mekanik ou ankor menwizri. Seans foto de personel servis penitansier avek Premie Minis pou imortaliz levennman la. Zidisier ek liberte dexpresion, se tem nou lemision Focus azordi aswar. Met Raviratna pou lor plato pou reponn a nou bann kestion. Randevou apre linformasion 7h30. Si ou ena kit proze ranz ouswa renov lakaz, sa nouvel la pou interes ou. Depi aster enn semenn, pri bann poket sima de pli gro fabrikan pei napa bizin depas limit ki finn inpoze par Minister Komers. Finn fixe bann pri sirtou pou ki bann fourniser napa tir lavi bonavini. Bann nouvo pri zot anviger depi azordi gramatin. Lor plan diplomatik, reynion bann minis zafer etranzer pe fer dan Lenn. Se Lenn touzour ki finn invit Moris kouma pei ki pa dan G20 dan sa reynion la, ek se minis Alan Ganoo ki ape reprezant nou pei. Li finn zwenn so omolog indien. Zot finn koz sirtou lor kooperasion miltilateral, sekirite maritim ek devlopman zero karbonn. Alan Ganoo finn osi zwenn direkter zeneral Chamb Komers Lenn, Arun Chawla. Mo propoz ou ekout minis Alan Ganoo. Le G20, se enn organizasion ki regroup bann pei devlope e bann pei an devlopman. E Moris, zordi, nou finn gagn enn inik oportinite ek lokazion pou nou fer nou lavwa tande dan enn si gran platform. Mo finn deza rankontre le minis des Affaires étrangères indien, Misie Jaishankar, e mo finn diskit pandan 1 er tan avek li lor plizier size bilateral e miltilateral, e osi bann size ki tous larezion. Answit, mo finn fer enn sesion de travay avek le minis di transpor indien, Misie Nitin Gadkari. Li responsab le sekter transpor e osi le sekter roads ek highways. Li finn asir mwa ki so minister dispoze pou ed nou dan le sekter transpor a Moris e an term de reform e osi delektrifikasion de sistem transpor dan nou pei. E yer, mo finn gagn enn sesion de travay avek FICCI, ki parey kouma nou Lasam de Komers a Moris. Sa lorganizasion la, li regroup 250 000 konpagni. E pandan sa reynion la, nou diskision finn konsantre prinsipalman lor kouma nou bizin inplimant mie, dan enn meyer fason, le CECPA, ki ou kone, se enn lakor komersial ki Moris ek Lenn finn signe. Se dan vilaz Mahebourg ki finn donn azordi kou danvwa ofisiel sezon lapes lasenn. Bizin kone ki plis ki 300 peser zot anrezistre pou lapes lasenn. Minis Sudhir Maudhoo finn anons konstriksion enn por semi-indistriel dan Mahebourg. Konbien zenes mwa? Zenes. Al dlo laba ki nou pou relas partou, nou met la, se pou protez zot lamer, se zot gagn-pin, zot ki bizin denonse. Nou met lord la, lekosistem, so bienet. Alor, se enn gro zafer. Peser, zot madam, lafami, e dan plastik koumsa, sa se pou peser, sa. Anou ekout minis Sudhir Maudhoo. Nou por de pes, li dan Port Louis. Li dan enn plas kot ena kargo, ena plin daktivite. E kan nou gete, li pa valorizan ditou kan nou konpar li avek bann lezot por de pes. Alor nou dir ki si vreman nou anvi le sekter de lapes, koumadir vreman nou minn ki nou avanse, nou fer enn gran pa. Isi, ti ena enn por, nou ena, kouma nou dir, le draft, le profonder ki bizin. Pe travay o nivo minister pou propoz o gouvernman ki lanesesite ki nou kapav fer enn por de pes kot isi mem pou ena zot, kouma nou dir, enn plas kot zot kapav fer processing, kouma nou dir, semi-processing. Nou ena laeropor ki zis akote pou fasilit zot exporte osi par avion. Mwa, mo panse se plis ki neseser ki nou fer enn pordepes modern dan sa rezion la pou akomod nou bann bato semi-indistriel e biensir nou bann bato artizanal osi, nou kapav met zot ladan. Zisteman, nou retourn enn tipe an aryer dan letan, lapes lasenn, li res enn teknik ki bien ansien, me osi tradisionel. Azordi, le 1er mars, lapes lasenn finn large. Dan sa zournal la, nou ape interes nou a bann zenes ki'nn swazir sa kouma metie, bizin asire ki ena relev pou ki sa metie la napa fonn dan dilo. Anou get ansam sa reportaz la. Lesiel ble, lamer trankil. Tou bann eleman reini sa merkredi la pou enn zoli lapes lasenn. Lasezon finn koumanse an sa 1er mars la. Pandan 7 mwa, sa bann zom la pou konsakre zot a sa tip lapes la ki konsiste a kaptir bann pwason a lasirfas an plin mer. Anserkle zot a led enn file ki apel lasenn. Lapes a lasenn, li demann lariger, pasians ek sirtou enn fors fizik. Premnot finn inisie li a sa metie la, inn gagn 4 an. Se mo pin. Se mo gagn mo lavi. Napa lor 4 an. Mo bourzwa, mo patron montre mwa, ha. Mo travay lor plon. Lev gal. Fil lasenn, lev lasenn. Enn metie tanporer pou pey so bann letid e ed so fami. Youmesh Sibalak swet pli tar vinn informatisien. Depi 5 er dimatin, nou prepare tousala, 6 er, 6 er edmi nou sorti. 6 er edmi, depi 6 er edmi nou ankor lor lamer la. La nou lapes ziska tanto. Lafami, gran fami ti ladan, gran ladan. Sa travay la permet mwa swagn mo lafami. Mo zwenn debout, mo resi tengn ti rasion dan lakaz, tousala. E mo fer enn diplom an informatik, fer degre, bizin pey liniversite. Mo papa inn fini desede, mo ena mo mama, pe mwa mo bizin travay. Lapes a lasenn, li kapav disparet si larelev li pa asire. Lintere bann zenn apresie ek bann ansien, zot konsian sa realite la, dotan plis ki bann sanzman klimatik prezan. Antan ki enn peser lasenn, mwa, patron la, enn lekip bann zenn, mwa la, mo montre zot lapes lasenn. Kikfwa li pe al termine. Mo remersie Bondie, nou resi gagn premie milie zordi la, devan, deryer, tousala la. Be, pli ale, lapes lasenn vinn difisil. Sanzman klimatik, move lamer, pwason koumans karte. La nou gagn sa premie milie la, la. Tou le ane la, ti lapes, bann kouvertir lapes, nou gagn anviron 1 tonn pwason. Me sa lane la, bann sanzman klimatik avek tou siklonn ki'nn arive, inn debalans nou lapes net, get sa. Zordi nou lapes, 150 kilo pwason nou pa'nn gagne. Nou gard lespwar, nou pa atann ki demin ankor lapes sa. Kikfwa demin nou kapav fer enn bon lapes. An sa zour la, zour lapremier priz, se lafet, notaman pou bann fami ki viv lor metie lapes. Le menu du jour pou evidaman pwason. E an sa merkredi la, le mile, li bien gayar lor latab. Tou le lane, e mo kone nou tou antoure de fami peser, tou le lane ou bizin gagn sa parfin pwason la pe frir. Savedir tou le lane nou ena nou ti pwason ki nou pe kwi, e kot nou kapav partaze, tou nou partaze, si nou ena inpe anplis. Normal enn vwazin ki pena, kot li isi bizin gagn mem parfin kouma kot nou. Madam, misie, nou zournal kontigne apre enn poz pib. Communiqué de la DBM sur le projet de subvention pour l'achat d'un réservoir d'eau et d'une pompe à eau. La Banque de développement de Maurice a déjà envoyé des lettres aux soumissionnaires de demandes de subvention de 8 000 roupies pour venir compléter les formalités à la banque. Ceux qui n'ont pas encore complété les formalités nécessaires doivent se rendre à la Banque de développement de Maurice afin de recevoir leur coupon de subvention. Au cas contraire, les demandes sous le projet Water Tank Grant Scheme seront rejetées. Kout FM. La MBC donn zot randevou pou selebre lindepandans lor Koul FM. 6 er a 9 er, lekip Rise Up met zot dan lazwa. Me wi, samem sa lanbians ki nou ena lor Koul FM, biensir lor MBC, sa lekip la nou prezan tou le matin avek tou nou bann ribrik, avek tou nou bann ze ki ou pou gagne enn ta kado. Koutchou, koutchou, dan kwin laport, ki ete sa? Si vous avez les bonnes réponses pour les questions. Inscrivez-vous au maximum tous les jours. On sera d'ailleurs en direct sur la page Facebook de Koul FM MU. C'est tous les matins. Koul FM. Plus qu'une radio. Si nou koz seagrass ouswa erbie marin, se enn plant ki boukou dimoun napa pou kone e pourtan dekrir zot kouma poumon lamer ki ofer proteksion kont lerozion. Dan Moris, sa plant la, li prezan lor plis ki 1000 ektar. Le 1er mars, se osi lazourne mondial bann erbie marin. Reportaz. Lagon Poste Lafayette, li bien apresie par bann dimoun ki kontan lamer. Li osi enn sit kot ena bann erbie marin. Isi, sa plant la, li pous lor anviron 45 ektar. Lapreri soumarin ki trouv isi, li fourni manze ek enn abri a bann organism. Erbie marin, se enn plant. Enn plant, savedir li donn fler, li donn lagrin, ek li propaze par sa fason la. Laspe ki nou, nou pe anvi mete atraver le proze, se sirtou laspe kot li sekestre di dioxid de karbonn. Tou sa bann karbonn la, zot pou sede dan sa erbie la. An sa lazourne mondial bann erbie marin la, bann konklizion enn letid ki ti koumanse an 2019 finn prezante. Li demontre ki trouv sa plant la lor diferan sit. Bann etidian ki ti prezan ena dezorme responsabilite partaz zot konesans avek zot bann kamarad klas. Bann seagrass li bien inportan pou anpes carbon dioxide ale, e li pa servi li, me selman li gard li anba disab. Mo'nn aprann ki seagrass li provide shelter pou boukou bann zanimo, li prevent beach erosion, li donn manze bann tipti zanimo. Dan enn premie tan, Minister Lekonomi Ble pe travay lor enn proze pou konservasion sink sit, swa dan Poste Lafayette, Mont Choisy, Le Morne, Pointe d'Esny ek Albion, kot ena bann preri lerb marin. Bann regleman pou osi elabore. Azordi, nou prouve siantifikman ki li enn konpozan tre inportan pou losean, me sirtou pou limanite. La, nou pe travay o nivo minister, si nou kapav deklar sa bann zonn la, zonn de konservasion pou bann erbie marin, parey kouma nou fer bann fish reserve, nou pe gete sa osi, si nou kapav amenn dan lalwa. An sa 1er mars la, finn osi ena kou danvwa enn kanpagn nasional pou mie fer konn sa plant la, ki esansiel pou biodiversite marin ek pou lalit kont sanzman klimatik. Mauritius Revenue Authority pe ed bann konpagni ki napa pe kapav pey konpansasion salaryal 1000 roupi. Bann ki ti a swete benefisie sa led la kapav fer zot aplikasion online. Si enn PME so profi pou lane finansier 2021-2022 finn diminie par plis ki lamwatie, MRA pou donn 500 roupi pou sak travayer full-time. Anou konpran sa pli bien. Sa siperet la trouv Lari Bourbon dan Port Louis ek li anplway kat dimoun. Propriyeter la finn deza soumet so demann a MRA. Sa ed Leta la, li bien akeyi parski peyman konpansasion li reprezant enn kou adisionel. Nou la depi plis ki 10 an. Donk kontabilite, wi, inn fer aplikasion, me sa pou ed mwa pou pey mo bann anplwaye. Wi, sa reprezant enn kou pou mwa, parski deza nou finn gagn ogmantasion de 1000 roupi depi zanvie, e sa pou ed mwa. Kouma Yacoub, plis ki enn sinkantenn tipti ek mwayin lantrepriz ek bann lantrepriz ki oriante ver exportasion finn fini soumet enn demann lor sit web MRA. Demann anlign pou sa asistans la, li ouver depi vandredi dernie, plizier kriter aplikab. Puiske sa reprezant enn kou adisionel a tou bann anplwayer, Leta, atraver la MRA, pou donn enn sipor finansie pou ki sa bann anplwayer la kapav pey sa 1000 roupi la. Li kouver laperiod de zanvie a desam 2023. Bann anplwayer deza zot kapav fini soumet zot aplikasion. Pou enn SME, si so profi ki li'nn fer pandan lane finansier ki terminn zin 22, li diminie par plis ki 50%, kan li pey sa 1000 roupi la, li pou resevwar 500 roupi pou sak anplwaye ki elizib. E si lanplwayer pe fer lapert, li osi pou resevwar 500 roupi. Si so profi pe diminie par mwins ki 50%, me plis ki 10%, li pou resevwar 250 roupi. Bann anplwayer ki dan lesekter expor, zot pou gagn 300 roupi par anplwaye, oubien 500 roupi si li osi enn SME. Bann lantrepriz ki anplway bann dimoun a plin tan, ki gagn omwin saler minimem ou enn saler ki pa depas enn sertin sey, zot elizib. Konpansasion salaryal li aplikab depi zanvie sa lane la. Pou bann dimoun ki pou fer zot demann, zot pou resevwar bann ariere, bann premie peyman pou dekese dan kelke semenn. Deor dan Lagres, enn aksidan ant de trin finn fer omwin 36 mor, dapre dernie bilan. Finn ariv sa aksidan la yer aswar dan lavil Larissa, akot finn aret station master sa lavil la. Minister Transpor Lagres dir ki nomb bann viktim li kapav ankor ogmante, bann resers ape kontigne. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou close sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn kouran der leze ek imid ape sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena enn de lapli lokalize azordi aswar, sinon dime letan pou korek. Dime tanto osi kapav ena lapli, soley pou al dormi dime tanto 18 er 37 ek li pou leve 6 er 7. Madam, misie, otan pou bann dernie nouvel an kreol. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien. Bonn sware avek MBC.